Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Ketemu lagi dengan saya Putra Gunung. Kali ini aku ada di mana ini guys? Ada di bak bagong. Sengaja nggak mau bawa mobil sendiri karena ini ingin menikmati suasana kebersamaan mendawa bagong. Ya guys, ini saudara-saudara dan ini kompret keponakan saya. Ini siapa kayaknya? Sopo mas lali aku. Dan ini sama-sama. Hai guys, aku siapa ya? Nora Viva. Dan lupa Like, comment, and subscribe channelnya Nora Viva ya guys. Kita bersama ini mau mengadakan perjalanan ke kerajaan atau ke lembah gunung. Turun gunung guys, ini ceritanya ini guys. Enak guys, ini ke enak, nggak mikirnya jalan, nggak mikirnya rem, nggak mikirnya komposisi request. Mobil yang bawa adik, ini nggak mikirnya request. Enak, tinggal guys. Yo lah guys. Oh ya guys. Ucapkan mohon maaf lahir dan batin atas segenap keluarga Ngeplak ucapan dia. minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Bila mana ada kata-kata yang kurang berkenan, semoga di hari yang berbahagia ini bisa terampuni gitu guys. Aduh ini loh guys, goyang-goyang dompet guys. Masuk Pak Eko, bisa goyang dompet. Foto-foto di kamera. Oke guys, pelan-pelan guys. Hehehe. Oke guys. Keindahan alam. Sikat. Wis teko daerah Selau. Wis teko kerajaan iki. Biasane benek suarane montor akeh iki wis teko kerajaan. Apik banget tadi guys ngomongin. Nah, iki lho. Ya silang aja. Aja ono relatif. Karena terlalu
guys, akhirnya kalam. Assalamualaikum.